Nasipnget pay laeng iti agsapa ti umunang aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem, nagtaray anapan ti ayan ni Simon Pedro, ken ti sabali pay nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada inikkat dati apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa ngem napaspaspas ti panagtaray da ita nga adalan ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem ket nakita na day dilupot alinen ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sa diyay. Ket tilupot anaibedbed iti ulo ni Jesus. Ngem saan anailaok ti ayan tilupot alinen. No dikat nalukot anailasin iti sabali adisso. Simrek met ti adalan. Daydi immun una anakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat amasapol nga agungar ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nakaungar kayo? Depende. Nga aming agko na nga nakaungar ka, nagungar. Tatangal daw, on the third day, kunana, awan makaammo ti oras, no kas ano, anagungar ni Apo Jesus. Anya ti importansya na ti panagungar. Ti panagungar, the resurrection, kunana, is the greatest manifestation of His divinity. Iso ti katanukan, kadakkelan amang ipaneknek, iti kina Diyos na, kina Diyos. Ngamin, ada, kala ko maijay ko, ijay YouTube tayo, ijay page tayo, adag salsaludsod kunana. Father, no tao ni Apo Jesus, nagbasol met nga rod, taamin a tao nagbasol kunana. Ada dyan kay question na, i-explain mo man kunana, kunakmet, hang umanay ti makatawan apan nang i-explain ko king kadayta. Adamot agsongsong bat ijay, pamati dayta, kunana. Adda gamin dua anatura ni Apo Jesus, there are two natures of Jesus. Adda dua anaturana, divine and human. Datayo, pure tayo a human. Malaksid di padi da Diyos ano si ate divine tinagan na divinus. Ngam nagan na laeng ade jay bahat haan nga divine, divinus. Oh. Divine, that dua naturana, divine and human. Kati human nature ni Apo Jesus, kaslamang lakan niya tayo, imay na tayo inarakop, nagpungtot, nabisinan, nakaturog, diyan mo nadamag no nagsakit ti tiyan na. Awan samot, inlibas ng mga tati, imutot naman tayo lang nadamag. Amin-amin na inarakop na isugarod nga the word became flesh. Titsao timmao. Inarakop na, inkawus na, ti kinatao tayo, except sin. Malaksid ti basol. Ni Apo Jesus nagpungtot mo apan na the cleansing of the temple kunana napan na pinaksyat dagiti lako dagiti ilaklako da nga baka kada kalapati kada ko templo imbaliktad na tilamisaan da ngam haan nga nagbasol haan nga equivalent na nga pungtot equals basol haan mabalin tayong nagpungtot nga saan ang makabasol nagkakaawatan tayo kala ko matinakaw da jay manok mo, kakaiso na nga pamusyam. Tinakaw da, anya katikas to nga kaaruban aya. Nagpungtot kagarod. Anyat papanan na basol. Di pa'y lagsakit ti tiyan na de. Nagilunod kan, dayayon mangrugi kan nga ag.
Basol. Nagsao ka dakas. Nana dagitoy nga kar. Sao kan ti. Andi jay kan nga nagbasol. Ngam di pungtot mo, hampay laeng nga basol. Kani Apo Jesus, timmao, ngam nailaksid iti basol isugurod nga ni Apo Santa Maria nga inana. From the very start ni Apo Santa Maria inlasin ti Dios, special privilege ni Apo Santa Maria nga naisikog nga haan nga namulitan ti basol at awid. Tapno, di pagnaan di anak ti Diyos, nadalos. Haan nga nagbasol. Dahil ti exemption na. Kati kina-divine na, ti kina-Diyos na, iso di ti kadakkelan nga mangipakita nga Diyos iso na nagungar. Nakakita kay tinagungar nga taon. According to our Bible, nila ang Lazaro, pinagungar ni Apo Jesus. Haan nga isuna nagungar? Nagungar isuna, but the same body. Di jibagi na matlaang natay, isumatlaang jibagi na nagungar, ngam in the end, natay matlaang isuna. Kani Apo Jesus nga nagungar, ti panagungar na glorified body, haanan amatay. Lapadasin nyo man, no Diyos kayo, lapadasin nyo man ti matay, taagungar kayo, takitaan may laman, sino ti umuna. Mayat. Tapno ay mayo ibaga kanyami nga us to siyak dapat. Iso na laang tinagbalin nga natay nga nagungar, iso dayjay manifestation of His divinity. The greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Dayjay panagungar na awan sa bali. Di amon at danadamag yung nga nagungar dito nga haanen nga natayon. Nila ang Apo Jesus. Iso nga rod nga Diyos. Kaya nati nangagas ti masakit. Nang papag natipilay, nang pakita ti bulset, nang pagungar ti natay. Ngam ti kadadakkelan. Na pamanagnag ti panagungar ay ti kina Diyos na nagungar. No haan nga nagungar ni Apo Jesus? Balo ni amin, awan sirserbi na amin. At dapay mayat nga agpadi nagaawid kamin At dapay mayat nga gubispo. At dapay may mayat nga mangisagot ti biyag na mga madre nga hanggang nga agkarkararag la ti biyag mo. No haan nga nagungar ni Apo Jesus? Awan sirserbi na amin. Useless amin na Tanaawa hamba nga nagungar, anya pagsakripisyuan pay laeng. Iso dayay. Then additional, tapno mamati tayo ko na tayo manasublyanan tayo addaa faith factor na di pamati tayo. Kas ano manan, review tayo manan. Tadang tinawon nga review tayo, nanipod imayak ito, review tayo. Anya dagi tayo proof sa resurrection? Di yung magamin maibaga, di review tayo lata. Hello? Oh! Anya dagiti pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus. Dahito reading tayo tata. Number 1, anya dayay empty tomb. Nariwot. Iyon amuyo ti sao nga nariwot. Tinasipnget. Total anasipnget. Ngam nariwot. Aginagaw ti sipnget ken. Miso nga tarupam no daduma. Hanga maawatan no nasipnget. Wano nalawag. Nariwot tarupam. Napanda early in the morning, handa nga napan ngamin iti Sabado. Apaya nga handa mabalin ti mapan iti bangkay ti Sabado, ngamin ti aldaw ti Sabado kadakwada, day of obligation, awan ti rumwar, awan umaway, awan ti agkwa, kanyada nga Hudyo. Iso nga napanda ti parbangon ti Domingo on the third day. Katatan nariwot payla ang aginagaw ti sipnget ken lawag ni Maria Magdalena ti immuna nga napan nasipnget pay. Pagtungtungtungan da, sigun gisabali a version ti Ebanghelyo, sinungor ti mangitulid ti bato. Ngamin ti pansyon da, nakungkungan a bato, sulatan da ti dakkel mo laeng a bato. Sinungar ti panunutan ta nga ay ibagata nga mangitulid. Apaya mapanda ko en apandamang bangluan kas labal sa mo day kanyada. Kas labal sa Marcoma. Kasi nungar nakita da nakalukat meten. Empty tomb, awam mo di bangkayon. Umanay ka di nga proof ti panagungar di jay, mabalin nga makatulong, but not the fullness of all proofs. Kasi mabalin mang inalada. Maikadwa nga proof di jay, at the lalaki nga agtata, der sigon ka dagiti komentarista, dagiti agad-adal ti Biblia,
Anghel kunana di maysa ni Apo Jesus mula ngem handa malasin tanasip nget pay. Anya ti kunana di lalaki. Man standing kunana di maysa approve kunana sino ti berberuken nyo. Hoy, sino ti berberuken nyo? Kunana amok ti berberuken nyo niya ni Jesus nga taga Nazaret nga inlan sayo ti krus. Awanen nagungaren na panijay. May sama na pamanagnak anghel di nagkuna-kunana or ni malaeng Jesus. Siyak daya ni Jesus ti berberuken nyo nagungaran. May kadwa pamanagnak. May ikatlo. Di white cloth, di puraw alupot. Di puraw alupot, no ti bangkay. Di mat ita interior, nakita kakabsat tayo dita. No handa pa balsamar di jay minatay da, kaipunpunda. Within 24 hours, dapat maipunpunan niya, taapaya. Niya, humangutan. Kaapay ta kaabay mo kahampay mo natay ngam na angutan. Angutan. No nga nagtutbar sa ata, Diyos ko kasla na tayo. In 24 hours, ipunpun mga ipunpun ta na angutan. Kaday jay ni Apo Isos, maikatlo nga aldawan. Kano maikatlo nga aldaw, no adda ng takaw di bangkay na, ngaminti kunada, tinangdanan dadagiti soldado tapno, handa nga ibaga nga nagungar. Handa mapanagnakan nga nagungar, ingkaela, hindi bangkay na ta idulin nyo. Kano di mang takaw ti maikatlo nga aldaw, alaom di bangkay, ikatom di na ibarabad. Donor ni Apo Isos. Nya, malagip yun di sinapsaplitan da. Donor. Di pinangbarabad da, di pinangbungon da, no tinakaw da, kinupinda kaila, ang adag tatakaw ti bangkay nga kupinan na, maitorid na nga awitan, di donor, ke maikalong aldawnan, aglungsutan, anaamutan. Kisong ano nagungar, kinupin na kaila, wow, kuna ni Apo Isusin, kinupinnan, innakon, halar, kuna na, napandilangitan, hampay gayang, nagpanaw kailaan. Maikalo dayjay proof. Ti maikapat nga pamaneknek ti panagungar, Easter appearances, nagparparang kadagiti apostoles, nagparparang kadagiti adalan, kalpasan ang nagungar. Adda ni Doubting Thomas, ni Thomas nga agdwa-dwa, idi ko na jakpati jakkita ko na. Anya ti kunana dinapadmanan agkarkararag da, kunana. Ri naem da iti nagnaan ti lansa. Ari kapom ti bakrang ko. Tapno mamati da nga nagungar nga haan nga alalya ikandak man ti makan. Nagparparang tinaudi nga panagparang na nga napanagnakaan ay. So da dyan Divine Mercy makita yun dyan. Ni Sister Faustina Madre ti agparparang ni Apo Santa Maria nagparang ijay day ta Guadalupe. Nagparang ijay Lourdes, nagparang ijay nagparparangan na jay Fatima. Ngem daytoy tinagparangan ni Apo Isos nga naudi may sa Madre so day Divine Mercy adda agpospos-wak nga darakin danom. Nagparparang ni Apo Isos kadagiti adalan kalpasan ang nagungar day ti kadadakkelan nga pamaneknek nga ni Apo Isos nagungar. Dayjay, so God, the greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Nagungar isuna. Katatamat, kada tayo mga nabunyagan, how many percent matipamatim na nagungar ni Apo Jesus? Rambakan tayo tatang aldaw. Haan tayo mat ang tinawon nga ilansam ni Apo Jesus, agungar to man. Iyanak to man ni Apo Santa Maria, ape ulit-ulitan nga maiyanak, rambakan tayo nga ro. No tinawon nga maiyanak, di pa ikat, haan to nga agad-dekan ni Apo Santa Maria, kung agat sing tulaangan na iyanakin, ang agrig-rigatan. No si Sarayan pa nakayanak nga, di pa naiwa-iwa mo to 2,000 times yan. Haan mat ang tinawon nga maiyanak, ang mga tinawon nga mailan sa rambakan tayo nga rod. Gagabuta rambakan tayo, datayo addakan niya tayon. Ti resurrection tatan, haan nga external, adla ko maladawan dagita. Ti panagungar, rambakan tayo. Ngam ti panagungar nga ibagbaganan, gaputa bagina ka ni Kristo, haan nga externalin king ka.
Sika. Kas anong nga rinambakan ti panago ay passion, death, and resurrection ni Apo Isus tat nga Holy Week. Kas ano kuma? Tata modern times. Idi Domingo, Palm Sunday, han? Domingo Ramos, han? Malagipyaw, hanan. Simrek ni Apo Isus, ijay, Jerusalem. Inya nagluganan na? Kas ano nga nyo malagip? Di mo malagip? Asno, han? Inya tinwagay-way da? Palmahan? Isitway tayo tata. Tata ti panunutin tayo. Idi Domingo. Sumrek ni Apo Isus, ijay Jerusalem. Haan nga Jerusalem? Jerusalem dito yung nagtisimbaanan. Awam mo ti asno tayo. Inya nga pagluganan na. La panunutin nyo tatan Kurong-kurong haan. O kana. Brum brum bum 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 bum. Brum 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 brum. Anya mo ti wagay-way ti tattao palma? Yan lang mamate. Cellphone na ahan, oy pang-reels da tao. Nakangato amin ta cellphone nyo data ni Apo Isus ni. Ay imay deck to. Haanan nga palma ti maingato, ang cellphone na. Katatapan na mga rinamrambakan tayo. Dito nga makadomingo, nag-istasyon kayo iti cross. Han samot, awon samot ka sarsarita. Apo Isus makanggag ka, ha? Nag-istasyon ka iti cross, haan. Umuna nga istasyon. Natiliw ka, police station. So maruno nga istasyon, nasabat ni Simon at taga Sirene nga ama da Alejandro Kenrupo, tinulungan na nga nagawit iti cross, gapo tatatapanawon tayo, naglugan da ati kuliglig, ta naggapo nga digital talo, naan? Nakatraktor da, o di nagmayat sitwasyon tayo garudan, haanan nga idi. Dagiti soldado, nagbibingayan dati tonika. Nagbibinunot da. Anya ti pa nagbibinunot yun ubing kami. Ay ubing kayo. Da kami pinnigit. Amoy ti pinnigit. Mang tukol kami ti talo nga iit. Dito yung nasinod yung makaala di kabatitan ka iso umaay. Di mga ala di kadakkilan ka. Iso ti mga bak. Amoy ti kasjay ha. Na rich kids kay ngamin hanyo. Muda ti kongkona. Da kami ko magpipinigit kami ko magkas di mo ka no maalam di dakdakkel ingatom mo di kabatitan no sa urem garod no iso maala na o di nangabak ka kay di ka nagbibinunot da no sino mga lagito ni kana katatamutan no datayo ko ma ay ka naglakaa tres tuna mo na jack nagtutong itan yon ata tonikana iso garod ti uso haan. Dayjay, rinambakan tayo. Ketat sa lunsod, doon rinambakan tayo dahi nga passion, panagtutuok, ipapatayken panagungar na. Ngam amin nga inaramid tayo, mabalin nga makatulong internally. Kas pangarigan ko man, nagsakripisyo kamot nga nagliblibot, naglululwalo kamot, aging nga nagungar, nagungar. Kadagay inararamid tayo, external dagijay. Science dagijay. Hantay mo mapaungar jila daon ni Apo Isus ngagkulagtit ita samo tayo. Science dagijay. But the true meaning of panagungar kaday ti apusom. Agung ungar ka kadi. Adda ka dinagnaan na di panaglualom kabayatan ti Kwaresma. Adda ka dinagnaan na di panagsakripisyong kabayatan ti Kwaresma. Kunatay nga rod ka, Father, sorry nailaw ang kumulata ng antikarni oray no biyernes, kaya na nga saon, maikaranukon ka di impyernon. Ori ka no nailawan mo, kainya ti kasupapak na dayjay, act of charity, good works. Oray na ilawaan mo, no, sinayaat mo, nagaramid ka tinaimbag, timulong ka kinikabsat mo, mas napatpatagpay dayjay, ngam dayjay pa nagsidam kinaan. Diyan mga nagpasting, Father, huwag nga rod, ta siyempre no, hanggang ngamangan ka, siyempre overweight ka, no, hanggang ngamangan kag collapse ka mo.
Haan ka nag-diet, ngam tinapatpatig di jay kinisayam di para itibagim intulong mo, nabailam ti, nagayat kinikabsat mo, di jay ti resurrection. Han nga external. Iti inaramid mo kinikabsat mo, at daan ayat, no pabuya laeng. Natay ka, anagungar ka, no saan, anya ti pakatayam. Nadatang tangsit mo, ibatam mo basit. Matay ka iti kinatangsit, tapno rumuar ti kinapakom. Ore ka rambak ka nga rambak, ramos mo amin nga ramos. Alleluyam amin nga alleluya, kandelam amin nga kandela. No para magmatapusong nga inggit tangsit ka, dangaron agong ungar king ka. Nagpasting ka mo nga agpaiso, nagdayat ka mo nga agpaiso, hangka na nagayunar ka mo nga agpaiso, ngamdim pa'y napadasan ti timulong kinikamsat mo, uray piso, at dangaron pa nagungar. Iso nga meaning ti panagungar kanya tayo agad, ito yun apuso. Ngam na napadasan mga imbabawim ti basol mo, timulong ka mo, nagpakumbaba ka mo, dayta ti baro, akatatao, nagungar. So nga ti ko mano nga tawon nga ramramba ka mo. ramramba ka mo ti simsimana, kada aldaw ti panagungar ka, awam manlat pa nagbalbaliw na, sino ka nga ron? Aga bangkay kalataahaan, naangot kalataan. Amuyo ti pagsasao nga, ni nabanglo kamot kin ni katugangam kunanda daya, di mat? Kanya kaya na nga sa unday jay. Go! Di mo't nasaya at kakin katugangam, adda respeto, adda regalwam mo't, agpakumbaba ka mo't, iso nga nabanglo ka mo't kin ni katugangam kunanda ngam no, nabangsit kan katugangam, tangsit ka, makiapa ka, dimpay amo nga regalwan. Kasi di mo lakan niya tayo, Ore gano kasano kapintas mo, talugan mo, kada balay mo, kada kung ano nabangsit ka mo, ti kaarubam, di ka pa'y, kung kunada kanyam, di na, kaslakalat na bangkay. Ngam no nagungar ka, karinugyamon nga inwaragawag ti ayaten, kabailam ti agayaten, agong ungar, ti pudpud no akin na kristyanon, agsubli ti baro akin na kristyanon. Nagkakaawatan tayo haan. Ada agtungtungid ngam dungsan sa mo tatungid mo hansa mo nga daytay approval dayjay. Dungsan samot. Iso nga kunana, wen dagiti simbolo ti panagungar, kompleto tayo adda amin. But the true meaning of panagungar is inside, dadta, pusom, nandito, adagtoy. No kayam nga lipatin pa'y laeng dagiti ammom nga makatulong ti kina Kristiyano, kaagbiag ka abaro, nagungar dayta. Uri hanggang nakagatang ti baro abadom tatasimana nga imay nakisimana. No napabarom di pusom nagungar dayta. Nabanglo ka, agayamuom ka. Ikan kanta tayo ti alleluya, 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 alleluya. Ngamus-usto ka di dayta kantam. Idi simana, nagmayat idi simana. Ti uso tayo, idiubing kami kaagdudong awdahaan. Anya ti ko ada agpasyon. Ay, anak ko, No, adda matay idi, di mat, adda pwede kiti matangdanan nga agdungaw, no, adda matay idi. Adda kiti matangdanan. Ay, anak ko, itid munto, da ito'y posporo, ito'y yapan munto, pagplitin to, apanda pa ikan tibinting pagplitin na kano, tatan awang matan, modern matan, apaya, no, adda na tayo. Ay, kabidyo okay matan, habang may buhay. Nangarkila ka mo dagitay singir nga matangdanan nga para kantan, haan? Modern nga rudan, adapay para sa aladan. Agbabaketak. Kung kunadan to jayan, dayay. Moderno nga rod amin. Awanan ti agdongdong aw, nangalatay ti singiran. Awanan di ko, nakabidyo o kitay matan. Arim magsakpay kat ti matayin. Iso nga kung kunakakaano ato nga masalaan, matayak kumamot na makitak mo, no, adamang sala kanya.
Rinamrambakan tayo dagijay. Kasla mo ilaang aday jay. Rinamrambakan tayo dagita. Kaulitan tayo, uray rinamrambakan tayo dagita. Ngam tintupay laang ka maudyanan na. Tipudpud no nga ayan ti panagungar. No kas ano nga rini na. Kas ano nga imbiyag. Kas ano anari nada. Kung handa na rin natin panagungar king ka. Balim mga ibagada nga. Nabangsit ka. Nakatanim ka. Nabuyok ka. Nanda pa mari na mo ti panagungar king ka nga awam man lati ayat mo kin kabsat mo pudpud no nga panagserbi anya gorti kunada nagbuyok kunada Hindi mat padasem ti agkapitan ko mawunno kagawad wenno ag tanod. No mo matungtong paljer arne kinariyam kanya ti kunada nagbuyok kunada nabuyok daytan apaya awang ngarud ayat na awan ti puso na. Ala kakabsat, tatatay, iwarwaragawag tayo ti alleluya, ikankanta tayo ti alleluya, sapay kumata di puso, us-usto nga alleluya. Sapay kumata di ragsak tayo, pudpud no nga ragsak ti alleluya. Sapay kumata di ibagbaga tayo, marinada nga da tayo, alleluya. Ala, happy Easter ka na tayo, nagungar tayo, ibiyag tayo, rinaan tayo ti puso tayo. Uno saludsoden tayo, ayan tayo, iti panagungar.